Maðurinn var ekki fyrsta landspendýrið til að nema Ísland. Tófan var á undan. Þetta virðist nú hafa verið sannað, en til að ræðum refin höfum við fengið hingað helsta refa sérfræðing landsins í hátíðisviðtalið Pál Hersteinsson, prófessor. Velkomin. Takk. Okkur var kennt það í barnaskólanum að refurinn hefði verið hér á undan manninum. En þetta virðist aldrei hafa verið almennilega sannað fyrir nú eða hvað? Nei, það raunlega aldrei verið staðfest endanlega. Það rannsóknir á erfðafræði íslenska refsins sem samanburði við aðra stofna hafa bent til þess að refurinn hafi verið einangraður hér mjög lengi. En þetta í fyrsta skiptur sem að við staðfestum að hér voru refir fyrir landnám. Þessi bréf, þessi bein sem var sagt frá fréttunum í gær eru talin hvað 3500 ára gömul. Já. En það segir okkur það þó ekki hann sé bara búin að vera í 3500 ár. Nei. Hvað hann búin að vera lengi hérna? Líklega styr hann hafi verið hérna alveg frá lokum ísaldar eða lokum síðasta jökulskeiðs fyrir 8 til 10.000 árum. Já, Vistu, ég hef haft þá tilfinningu að minni hafa almennt álitað að hann hafi komið frá Grænlandi en þið eruð ekki þeirra skoðunar, eða þú? Nei, það náttúrulega liggur kannski svolítið beintið vegna þess að sama tegund á Grænlandi en á ísöld og í lok ísaldar þá var þessi tegund útbreidd alla vestanverða Evrópu sunnan jökuls og jökullinn náði suður á Írland og suður hluta Englands og þarna voru líka hvítabirnir. Við vitum það að tófan eltir hvítabirni stundum 100 kílómetra út á hafís til þess að éta það sem að þeir leifa af selum sem þeir veiða. Þannig að það eru mjög mikla líkur á því að tófur hafi verið á ferli á ísnum milli Íslands og Evrópu á ísöld og síðan þegar að ísinn fer að minka eða jökullin fer að minka á Íslandi og fer að verða mögulegt fyrir ýmsa sjófugla að setja staði í björgum að þá ekki ólíklegt að tóan sem að þá hefur ratað til Íslands og eftir hvítabjörnum hafi sest hér að. Já, þetta dálítið merkilegt að þetta skulle vera eina spendýrið sem nær að komast. Af hverju bara tóan? Hvað svona sestaðu hana? Af hverju kom ekki bara með sko kaninur eða er ekki eða hérar, snæhérar eitthvað slíkt eða önnur spendýr? Já, ég hugsa skýringin sé nú fyrst og sem svo að til þess að komast hingað þá þurfa dýrin að geta lifað dálítið lengi á hafís. Mm. Og tófan getur það, en það geta hérar ekki eða læmingjar eða önnur dýr. Rauðrefurinn var sunnar, þannig að hann var eiginlega ekki til að dreifa. Við vitum það til dæmis að það er engin dæmi um það að hundæði hafi borist til Íslands á síðari öldum með refum. Þrátt fyrir það að hundaæði sé landlægt á Grænlandi og þrátt fyrir það að við vitum að refur á Grænlandi fara oft langt út á ísinn og sennilega hafa þeir slæðst hingað til lands. Þannig að það þýðir eiginlega það að dýrin hafa drepist á leiðinni sem voru sjúk fyrir og það þýðir það líka að þau hafa þurft að vera lengi á ísnum áður en koma hingað. Já. Er þetta að tala íslenska stofn og hann þá frábrugðin öðrum stofnum eða þetta evrósku stofn? Við getum alveg talað íslenskan stofn. Íslenski refurinn, hann hefur aðlagast aðstæðan hér á landi og er töluvert frábrugðin eða lífshættir hans eru töluvert frábrugðin því sem að gerist annars staðar. Víðast hvar á útbreiðslusvæði þessara tegundar þá lifa dýrin á læmingjum sem sveiflast gríðarlega mikið. Þar eru refurnir ábáslega frjósamir, meðal gotstærði hjá þeim eru 10-11 yrlingar meðan bara 5-6 á Íslandi. Og það er greinilega aðlögun að tiltölulega stöðugu fæðuframboði frá ári til árs meðan að þessi mikla frjósemi annars staðar er aðlögun að því að stundum ofgnótt matar og stundum skortur þannig að dýrin notfæra sér það þegar aðstæður eru góðar, tímgast í stórum stíl en síðan hrynur stofnin á milli þegar að læmingjastofnin hrynur þegar svo læmingjastofnin byrjar tekur við sér á ný, þá eru orðið lítið tófur þau þurfum ekkert að keppa land það eina sem skiptir máli bara að éta og fóðra yrlingana En miðað við hvað hann hatar þá mætti ætla hann lifi fyrst og fyrst á lömbum en það aldrei ekki aðal fæðan á hverju lifir? Og hann lifði náttúrulega í mörg þúsund ár áður en maðurum kom með spendýrin, húsdýrin. Já, sko, erlendis er tóan sérhæð smádýra ætta og lifði fyrst og fyrst á læmingjum og öðrum nagdýrum. Hér á landi þurfti hann að skipta og fara yfir í fuglinn og á þeim lifði hann sennilega í þúsundir ára áður en maðurinn kom. Með manninum komu hagamís og með manninum komu sauðfé og geitur og annað slíkt.
og það ekki kannski skrítið miða við búskaparhætti eins og þeir voru hérna öldum saman að tóan færi í lampfé og sérstaklega þegar þeir bera, voru látin bera út hvippin og kappin eins og sagt og það lágu þarna fylgjur og ný borin lömb sem að gátu ekki rönd við reist að þeir hafi einfallega hýrt það upp og sum hafa haldið áfram og orðið sér hafið lambaræningar. Þetta orðið mjög fátítt núna þó það gerist. Já, en hann er ekki bara kjöta þetta. Hann lifir á berjum, er það ekki? Jú, það má kannski segja að hann sé alltaf því alæta því að á haustin þá geta þær mikið ber. Þeir náttúrulega fyrir utan fuglinn sem er ábyggilega mikilvægasta fæðan hér á landi að þá geta þeir líka ýmiss konar hryggleysingja í fjöru bæði skeldýr, krabbadýr og þangflugu, púpur og lirfur í rotnandi þangi og svo framvegis þeir fari í hræ, þeir fari í selshræ þannig að þeir eru miklir tækifæri sinnar í fæðuvali En það þarf að vera gott veiðidýr til að ná fugli sem getur nú bara flogið upp Já, þeir hérna, að sumarlagi þá er það náttúrulega fyrst og fremst eggin og ungarnir sem þeir taka. En síðan að vetralagi þá er það þeir fuglar sem að eru hér allt árið, bæði við sjóin og inn í landi. Og síðan grafa þeir töluverða fæðu yfir sumartíman sem þeir geta nýtt sér að vetralagi. Það er sennilega ekkert dýr sem hefur eins hatað í gegnum aldirnar. Og kannski sísta því þetta var nú bændasamfélag sem lifiði á sauðfé. Og enn í dag er velunum við menn fyrir að eyða varginum, það talaði varg, er hann meindýr, er það miskilningur hjá okkur að vera að drepa hann svona mikið? Já, sko, refurinn er náttúrulega eðlilegu hluti íslenskar náttúru, en við drepum náttúrulega dýr sem eru eðlilegu hluti íslenskar náttúru, hvort sem það er til að nýtja kjötið að þeim eða eitthvað annað. Þannig að ég hef ekki mælt með því að tóan í friðu til dæmis. Ég geri það ekki og stofnin stór. Hann sennilega tífaldast á 30 árum. Hann mjög sterkur. Er hann búin að tífaldast á 30 árum? Já. Þannig að stofnin mjög sterkur og þoli mikla veiði og að þeim ástæðum engin ástæð til að friðan. Þeir sem hafa farið, göngufólk sem hafa farið Hornstrandir, það tekur eftir því hann miklu gæfari þar. Já, hann var mjög fljótur að venjast því að vera ekki veiddur þar og varð afskaplega gæfur fljótt. En áður þá var hann miklu líkari því sem að gerist með rauðrefi í Evrópu. Hann var styggur og fljótur að koma sér í felur. Að vísu náttúrulega eru innanum dýr sem eru stygg á Hornströndum. Menn verða bara miklu minna varir við þau. Já, bændur kvart undan því að hún sé að fjölga og vilja kenna sko, til dæmis Hornstranda friðuninni. Hann komi þaðan og breiði sér út á landið, er það svo? Friðun refa á Hornströndum hófst 1. júli 1994. Þá var refastofnin í landinu búin að vera í fjölgun í næstum 20 ár. Vissulega fara er maður getur sagt að sé nettó flæði refa út úr friðlandinu. En það er ekki rétt að Hornstranda refir dúkki upp sem að segja í Skaftafellssýslum eða eitthvað svolítið. Það er ekki mikið flæði refa út af Vestfjörðum. Og það ræði ég fyrst og fremst að því að það eru eyrnamaur í refum og Hornströndum og í Strandasýslu, norðanverði Strandasýslu, 40-50% refa þar eru með eyrnamaur. En hann þekkist alltaf utan Vestfjörða. Þannig að það eru alla líkur á því að það sé einhver teppa í flæði út af Vestfjarðakjálkanum og ég hélt nú lengi vel að þetta gæti stafa því að þetta nánast eyja, að þeir hitti einfaldlega ekki á þetta eyði sem á milli Vestfjarðakjálkans og restarnar af landinu en ég í seinni tíð fann að hallast að því að sauðfjárveikivarna girðingar hafi töluvert að segja. Hann komist ekki gegnum þær? Já, sko, það sem gerist það að ungu dýrin að fara heiman fyrirpart vetrar, haustin og fyrirpart vetrar og þá eiginlega aldrei neitt snjór. Og við vitum það af atferli tóunar þegar hún kemur að girðingu sem hún ekki komið áður, þá eru mesta líkur á því að hún fylgi henni í aðra hvora áttina frekar en að fara yfir eða undir hana. Þannig að þegar þessi dýr að fara heiman, þá hefur svona lagað áhrif á hvert þau fara. Og það liggja þarna sauðfjárveiki varna girðingar þvert yfir Vestfjarðakjálkan að suðaustanverðu. Síðan fara þessi dýr að setjast kyrrt þegar kemur fram yfir áramót og það er raunverulega ekki fyrir en þá sem að þessar girðingar eru að fara í kaf
og hætt að vera ekki hindrun beinlínis heldur leiðarvísir fyrir dýrin. Þau nota þetta frekar sem leiðarvísi maður sér að þau fylgja til dæmis eftir símastöðrum. Þeir fara frá einu símastöðr til annars ja. Og það stafa meðlans að því að, að svona áberandi staðir eru upplýsingaskilti. Er hann skynsamur? Já, hann nógu skynsamur til þess að lifa af við þessar aðstöðu, minnst að kosti. Ja, nú nú lifa á tímum umhverfisvakningar. Má ekki ætla að það verði kröfur og háværari kröfur en það hann verði alveg friðar? Ég skal ekki segja það. Myndurðu stíða það? Nei, ekki svona í einu lagi, minnst að kosti. Ég myndi, ég treysti mér ekki til að segja hvað gerist ef hann alfriðar. Men hefur verið að til þess að sjáum hérna bara í kringum Reykjavík. Er hann hér allt í kringum? Já, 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 hann hefur verið það lengi. Það eru greini hér alveg í jaðrinum á borginni. Já, já. En Páll Hersteinsson, þakka þér kærlega fyrir komuna háttis við talinu lokið. Verið sæl. Takk. Skemmtilegri jólamyndir á stjórnum.